nej sawv daws. Kuv yog Hmoob os, kuv nyob teem Yoos Npaiv tuaj, peb lub heej yog Heej Mus Kas Ntxais os, xav Los Tsaim. Kuv nyob Npas Kus Yim Xees os, peb lub zos ces hu hais tias Roob Kuam Yim no na, es yog tias peb lus Suav Nyab Laj ces hu hais tias Npas Kus Yim Xees na. Es thov nej leej twg paub thiab leej twg pom ces pab kuv xa kuv daim duab no mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv lub npe hu ua Paj no, kuv txiv ces kuv txiv hu ua Yim Txij xeem Faj no, kuv niam ces lub npe hu Neeb no, kuv niam yog Hmoob Thoj. Es peb yog xeem Hmoob Faj Ncuab no na. Es thov nej leej twg pom thiab leej twg paub ces pab xa mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab. Yog tias leej twg paub no ces pab hu xov tooj los rau kuv thiab na. Es kuv niam thiab kuv txiv, nej puas nyob zoo li cas los? Nej puas nco kuv thiab? Kuv twb tuaj tau ob peb xyoo lawm. Es nej puas nco kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv? Yog tias nej pom thiab nej pom kuv daim duab no ces thov kom nej pab hu rau kuv na kuv niam thiab kuv txiv, es kuv nco nco nej os. Nyob zoo os kuv niam thiab kuv txiv, yog tias muaj txoj hmoo peb yeej yuav tsum nrhiav kom tau xwb na. Nyob zoo puas hnov? Es koj tshaj xov nrhiav koj niam koj txiv no, koj sim piav koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os, thiab muaj tsawg xyoo lawm? Kuv lub npe hu Paj no, kuv yog xeem Hmoob Faj Ntsuab no. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 22 lawm. Los thaum koj tuaj Suav teb no tau tsawg xyoo lawm? Thaum tuaj Suav teb 18 xyoo. Los es koj tuaj li cas rau li cas koj ho tuaj tau rau sab Suav teb no? Twb yog tus niam tus nus muab muag tuaj ces Hmoob thiab muag lawm xwb. Los, koj niam tus nus ko yeej yog nus txheeb txheeb hauv tsev kiag pom? Tsis hnov lawm, maiv twb tsis zoo los tsis paub cas. Tsis cas, hnov li cas tham li ntawd. Vim li cas koj niam tus nus ho muab koj dag tuaj mus muag rau sab Suav teb? Twb yog tus niam tus nus loj na, ib tus miv ntxhais uas Hmoob nyob tim ub ces lawv hais tias ces thiaj muab muag xwb. Los, tus ko yog koj niam tus nus txheeb txheeb hauv tsev kiag yom? Nws coj koj mus muag li cas rau li cas? Nws coj kuv mus ces nws coj kuv mus ces muaj ib tug Hmoob mus saib lawv, yog tus Hmoob lawv thu mus ces thu mus muag. Los koj niam tus nus ko hu li cas? Nws lub npe hu Tw no. Hu li cas no? Hu Tw. Kws no los? Es nws coj koj mus muag nyiaj hov ntau? Nws muab koj coj mus muag nyiaj hov ntau? Muag tau 50, 50 triệu nyiaj Suav, nyiaj Nyab Laj. Nyiaj Nyab Laj. Es nws muab koj coj mus muag rau Hmoob tom Paj Tag Lag puas yog? Los yog Hmoob qhov twg? Paj Tag Lag nyob mus txoj kev uas mus Lais Rau na, nyob tim peb ces hu tias Lais Rau no, mus txoj kev. Los, nws muab koj coj mus muag rau Hmoob ntawd ces Hmoob ntawd mam muab koj coj mus muag rau koj tus txiv Suav puas yog? Es koj tus txiv Suav tuaj yuav koj ntawd lawv yuav nyiaj hov ntau? Lawv yuav tau 80, 80 caij ntau. 80 caij ces 80 vam, 8 vam no xav yom? 8 vam nyiaj Suav no xav yom? Es tam sim no koj niam koj txiv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj nyob rau lub zos hu li cas thiab koj niam koj txiv lawv npe hu li cas, koj piav kom meej meej. Kuv nyob teem Yên Bái os, peb lub Bản Cù Yis Xia. Teem Yên Bái. Txiv lub npe hu ua, koj rov qab hais dua, tsis hnov lub zos zoo, koj rov qab hais dua. Teem Yên Bái, huyện xã Lào Cai, bản Cù Yis Xia. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv. Teem Yên Bái, huyện xã Lào Cai, bản Cù Yis Xia. Koj tuaj mus yuav txiv rau sab Suav ko, koj muaj tsawg tus me nyuam lawm? Kuv muaj ob tug. Ob tug me nyuam yom. Ces koj xav hais tias koj yuav rov qab los, koj yuav tsis nyob Suav teb, koj yuav rov qab los los yog koj yuav ua siab nyob Suav teb ko mus li lawm? Yog tias nrhiav tau niam lawv ces nkaj lawv yuav los xwb mas. Los, ces txhais tau tias koj tsis xav nyob thiab koj tsis nyiam koj tus txiv Suav pem ko yom? Lam yuav xwb twb tsis nyiam. Es lawv puas hlub koj thiab? Lawv hlub thiab mas, lawv hlub thiab tiam sis mas, tiam sis mas koj tsis xav nyob xwb, rau qhov tias yus tsis nyiam lawv yom, yus tsis hlub lawv ces lawv muab ntxias dag tuaj muag xwb ces tsis xav nyob yom. Ok, kuv mam li, nej tsev neeg muaj tsawg leej? Peb tsev neeg, niam thiab txiv thiab tus laus thiab muaj ib na. Koj tus nus thiab koj tsev neeg ntawm ko ib tug hu li cas ib tug hu li cas koj sim hais npe soj. Txiv hu ua Yem Txwj, nus hu Kuam no, tus niam laus hu Txhum na, tus niam hluas hu ua Yaj no, hu ua Pov no. Ok, ua li ntawd mas, li ntawd kuv mam pab koj muab tshaj tawm ces tej zaum li ntawm ob hnub peb hnub los yog mus rau ib lub xib xib ntawd xwb ces tej zaum koj niam koj txiv lawv nrhiav tau koj. Es peb yog xeem Hmoob Faj Ncuab no na. Ok, ok, ua li ntawd mas, li ntawd ces tus koj tus ntxhais os. Yog mas, yog kuv tus ntxhais yog. Zoo mas, zoo mas, ntxim hlub kawg. Ces li ntawd na, li ntawd muaj dab tsi los muab tshaj tawm seb koj niam koj txiv lawv hu no ces kuv mam li qhia koj, yog tias lawv hu tsis tau koj no. Yog li ces koj muab kuv tus, kuv mam muab koj tus xov tooj tso hauv no. Thiab nag hmo kuv xa ob peb daim duab rau koj es koj xa mus. Ok, kuv muab tso tag nrho rau hauv no ces lawv saib koj daim no ces lawv yeej pom lawm mas. Ua li. Ok, ces li ntawd na. Ces ua tsaug, pab nrhiav thiab na. Mam pab koj nrhiav. Ok. Ok, noj qab nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau sab teb chaws Nyab Laj yom. Yog leej twg tau paub thiab pom thiab hnov txog tus muam uas nws nrog kuv tham tham no, niam thiab txiv uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ces nej thov pab khiav khiav mus qhia rau lawv niam lawv txiv los yog hais tias muab daim sij pheev no xa mus kom txog rau lawv niam lawv txiv yom. Rau qhov hais tias lawv tus ntxhais no tuaj mus yuav txiv rau sab teb chaws Suav lawm ntev ntev xyoo ces lawv tus ntxhais no kuj nco nco thiab txhawj txhawj txog niam txog txiv thiab nco nco vaj nco tsev, nco nco nws tsev neeg ces yog leej twg paub thiab pom txog tus ntxhais no los, niam thiab txiv no los thov nej ho sawv khiav khiav mus hais qhia rau lawv niam lawv txiv thiab es peb muaj lus yuav ua tsaug ntau ntau rau tus pab xa daim video no los yog hais tias tus pab mus qhia rau lawv niam lawv txiv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na. Ok, ces yog hais tias tus ntxhais no niam thiab txiv nej pom lawm ces nej cia li hu xov tooj raws li tus xov tooj nyob rau ntawm lub video no mus rau nej tus ntxhais yom, nej tus ntxhais xav xav nrog nej tham na. Yog hais tias nej hu tsis tau rau nej tus ntxhais ces nej hu rau kuv, kuv mam li qhia nej los yog hais tias kuv mam li pab nej hu los yog tias tiv toj nej tus ntxhais no dua. Ok, ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na. Noj qab nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus.